Times, akhe Khubor 24 digital media news channel nai tongnai takhum khorang no tini yo chung mic kenoi la ye. Sa time sa dei somoni ba ye mic kenoi la ye no tini yo chung interview la ni hing ye tong ou, rang nuhmai khna nomination ri thing yo tini yo brouh bsa jora bang ye tong. Ro brouh bang thing yo asuh jora sapai lamai ya khe Tipra Motha ni dei yo keha nomination ri yag mi, are mi chung poila wo wainoima candidate, wainoima candidate, bromnang TTAADC ni EM ong yang thanai, bromnang Baburanjan Reang sir, akhe 3 number Kanchanpur constituency ni bromnang Umashankar Reang bai chung brang candidate kenoi rao bai hing khe tini oro wo 60 constituency Kanchanpur ni MLA bromnang MLA Philip Kumar Reang sir brang rao tong ou, are mi chung brang bai kauma salai nai nai. Hing khe chini loge wo tong ou taoh wo candidate kenoi 1 number bai 3 number. Poila wo, hai kaham chini channel. Khakchang wo. Hing khe nung tini yo 3 number constituency ni ong ye mai ye phaiphi haba candidate. Nung poila wo nini khabang khakchangmo kauma sa. Skang thero bubagra no khakchangmo ya phai ou, ma hing khe bung ano khathoi ye 3 number ni daityo rimo ni baoh ye bubagra no bari khe khakchang ou. Khe abo ni loge loge chini 3 number constituency ni joto jonogon no pho no khakchangmo ya phai ou, brao pho no tini nrao joto nuh tong khna, chini loge wo brouh bsa bang tong, brao pho ang no khaphuh ye, brao pho no accept khemo ni baoh ye brao ni sahka pho no bari khakchangmo ya phai phi ou. Khakchang ha bromna. Hing khe taoh wo chini loge tongphi ou, TTAADC ni EM ong ye thanai wainoima nomination rinai sir. Poila wo chini channel wo phai. Phai kaham, khakchang ou. Khakchang ou. Hing khe nung tini yo lai thanai TTAADC election no nung plai ong ye keha TTAADC ni EM ong ye phai ha. Hing khe taoh nung second time wo nrao ni party je Tipra Motha ni dei yo ro wo keha nung uchih second time nomination ri ha. Nung poila wo nini khaphang khakchangmo kauma sa samchumo tong. Khakchang ou, chini bubagra no poila wo, bini saothai, bini asirbad bai chung taoh wo second time je ang no opportunity rimo ni baoh ye, chini Supremo, Moha founder, Maharaja no poila wo hambai jano, hambai jano jonogon je ang no choose khe ye. Bo asuh bo 5 bosor wo je lagator porishrom khemo no joto jonogon pho khusi ong ye no, tre waiha ang no support khe ye. Brang bo zaga wo souhrimo ni baoh ye. Agami dino chung tre buskang wo kaham khe samung tanglai nai baoh ye. Ang joto jonogon no pal sai nai, jate chung kaham khe buskang wo samung tanglai nai. Chini maithai rao chini je mai marma rao no chung successful khe mai nai baoh ye bubagra no chung netritwo ri nai. Ang joto jonogon no pho bono sing ou pal khe chung thangha khe ye chung fight khe nai, chini dabi maithai success khe nai. Hambai. Hing khe sir khakchang ha nung je chung no somoi rimo ni baoh ye, sir tre keha sungmung khe boro se juda juda political party no saoh ni brouh no gbang bang khe nomination rilaimo nuh ou. Hing khe tini yo nrao rao ni bsing yo tre chung brouh bang khe nuh ye tongmo, estimate bsa rao brouh bang no tini yo. Tini yo approximate 5000 ni above ro wo chini voters phai ou. Aini sudu Damsara constituency yo se prai 300 ta gari ni above phai ou. Aini pura Damsara constituency, aboro ni se 5000 ni voter above phai ha. Khe ro wo Dasda plus Dasda ni je, Dasda ni chini Tipra Motha ni warriors rao Dasda constituency bo tong khe prai 5-6000 brouh tini ro gathering ou. Chung nuh khna je gari rao pho boro nang nuh khna je bsa gari phai tha. Boro keha historic no je North Tripura wo Kanchanpur wo je taoh wo nomination file khemo jora wo kuno party chung bai contest khe mani kuno sombhob ong ya. Abo to nang media rao pho sinai. Ang bai ang jonogon no pho bono sannai ou. Chung thangha tong khe, buskang wo pho chung kaham khe ye chung plai ong nai, akhe chung success khe mai nai. Khakchang sa, hing khe khna khna, oro chini loge wo 60 constituency, chini loge wo 60 constituency ni, Kanchanpur 60 constituency MLA bromnang sir loge tong ou. Hing khe sir poila wo chung no somoi rimo ni bai hambai. Khakchang ou, sir. Nang media takhu rao no pho. Sir, nung no keha kaubung sung chumo khe. Taula mangnoi tamlai tong khe keha le painai, keha le chemnai. Abo ni bsing yo, lai thanai yo, juda juda political party ni ong ye nomination rilai thing yo brouh bangma khe no nuh ou. Hing khe nrao ni bsing no brouh bang no phi ou. Hing khe are mi taula mangnoi tamlai sing yo, keha le painai, keha le chemnai ong mi. Abo ni yo nini je bo tini yo ro constituency kenoi ni ong ye bahcha ya. Nini reaction le brekhe, bosa brouh bang tong thing yo, akhe ba, brekhe ma tong bisa nung le. Bari khakchang ou media takhu rao no, tini chung nang pho no nuh khna, tini chung 1 bai 3 number ni nomination ri phai ha. Khe je taoh wo, je bubagra no ha tongnaima rao, chung pah sipai ou. 1 number chung painai, akhe 3 number jeta general seat, abo no pho chung plai khe tuinai. Hing khe sir, bari khe khakchang, hing khe nung nini je supporter, party ni supporter ni brouh rao no nung ma kau kchai mchu? Ang chini warriors no kau kchai mchumo khe nai di, chini future no nai ye, chini joto ni kau khna ye Maharaj alliance ong ya mani, tini chung mane alliance kroi mani khe bahcha ha, khe bung no pho pressure rimo. Arpho chini future ni baoh ye Maharaj tini compromise khe ya, abo ye chung alliance ong ya, abo ye phai di takhu rao. Bung sacrifice khemo no chung pho taoh le, chung joto warriors rao pherao ye, buskang ADC yo chung government form khe naima baoh ye Maharaj no chung loge ri na. Hing khe sir khakchang, hing khe sir no tre keha sungmung. Bo at least Tipra Motha ni TTADC ni election declare ong ya kho ni skang wo, nung keha sitting MLA mo de yo, nung no keha kau sung mchumo khe, taoh wo, taoh khe taoh ni EM Ananta Debbarma, hing khe MDC Sodagar Koloi, brang resign ri tha kha. Abo no tui ye nung keha sitting MLA de yo, nung ma kau, mane nini reaction le brekhe ong nai? Nai di, bo le tini ADC yo abo je nung mung samo rao, brang EM MDC maimo pho Maharaj ni tuithemo bai se mai ou. Khe bosi ba ongpai ye brang abo baihse thanngmo le, abo le jonogon se bichar khe nai. Mami sing khe tini Maharaj brang no asuh maya khe ye, asuh tuisa ye, yakgu wo zaga sláimo le, abo le jonogon se brang no le reply ri nai hing asa khe ou. Khakchang sa bari khe chung no somoi rimo ni bai. Hing khe khna khna takhum khurao. Nrao ro brouh bsa bang chung phung ye tongnai. Jong. Buskang ADC nirbachon no chung uche sorkar chalo nai. 3 number sini Umashankar Reang no omo tui chini vote ri ya pai nai. 3 number sini Umashankar Reang no chung omo tui chini vote ri ya pai nai. Bubagra ni chini সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, তিপ্রা মথা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, তিপ্রা মথা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। বুবাগ্রার চিন্তাধারাকে দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন। বুবাগ্রার চিন্তাধারাকে দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন। তিপ্রা মথার চিন্তাধারাকে দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, তিপ্রা মথা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, তিপ্রা মথা long live। আসন্ন ADC নির্বাচনে তিপ্রা মথার প্রার্থী উমাশঙ্কর রিয়াংকে আনারস চিহ্নে ভোট দিন। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। মিথ্যাবাদী বিজেপিকে মোরা একটি ভোটও দিচ্ছি না। মিথ্যাবাদী বিজেপিকে মোরা একটি ভোটও দিচ্ছি না। মিথ্যাবাদী জুমলা পার্টি বিজেপিকে মোরা একটি ভোটও দিচ্ছি না। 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 সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, বুবাগ্রা long live। BJP no vote kaham tari de. O soro 5000 chakri rinai hing ye kau tisanai BJP no vote kaham tari de. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bru bai Chakma pal nungha chini vote bai se phai ha. Bru bai Chakma pal nungha chini vote bai se phai ha. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. YBA long live. YBA long live. Tipra Motha long live.